sobrang lamig. Good day guys, welcome to my pilot episode of Rhythm of Ricky. Hey Google, what's the weather today feels like? It's 2 degrees Celsius and raining lightly to moderately with a 91% chance of rain. It feels like -3 degrees Celsius. Okay. Nescafe. Office life. St. Jane Church is a 10-minute walk from our home, so let's go. Grabe ka ito. Ulan pa, Jud. Sige lang. Simba man ta. Ano lang ito, mag-ampos din ho. Mauni ang resource center dol sa balay na sila early on program, which is mura siya community center na makadula mga bata o makakuha og suporta ang mga ginikanan. Og kini ang public library diri sa Toronto, diri sa may Shepherd area. Diri mo makahiram og mga libreng libro, e-books, uban pa, basta na lang mo yung ID or passport or something na identification ninyo. It's winter here in Toronto, pero thank God wala pa kayo nag-snow diri. Pero if mag-snow diri, mura jud kag nag-ice skate diri kay danlog kayo ang dalan diri. Sa punso, panugnog yung diwin diri sa sulod. Mao ni ang St. Jane Frances Catholic School, elementary school diri sa may Jane area. Ilang eskwelahan diri, dili uso ang gate og sikyo di para sa Pilipinas. Abot na ko diri sa church, so magsimba ta. How can Jesus, the sinless Son of God, submit himself to a baptism that was meant for repentance from sin? After mass sa tag diri kadali kay naisugo si beloved wife. Akong paliton, orange juice, condensed, evap, o strawberry para kay Mrs. Ginoo, 16 food. And there's no money in here! Na guys, ulit na tag eh, basi maabdan patag kusog na ulan.
limpyo sa ta. Up. The bandero for the day, as always. Nakasad lang sa Russo dari ha. Russo. Yan. 1 hour po. Hulat sa labada, Netflix and chill lang sa amin. Our beloved cat, Russo. Hili kay magtanaw TV, murag tao. Italian dictator, yours will become the face of your nation. And that's a wrap, guys. Nothing too fancy for today. And if you stayed until the end of the video, I really appreciate you. Thank you sa pagtambay at it means a lot to me. Comment down below kung unsa inyong gusto na i-feature sa next video. And also, please don't forget to like, share, and subscribe. And of course, don't forget to hit the notification bell. And thank you for watching Rhythm with Ricky. And remember, life is a beat. Join the rhythm.